Valentina. Hola chicas, ¿quieren ver este nuevo video? Sí. ¿De qué se trata? Hoy estamos en casa. Porque ya es de noche, no podemos salir de esta cosa, chicos. Pero algunos países se sabiría. Sí. Pero les digo algo. He pensado hacer un adulto fogata aquí. Ah, Como pueden ver, ahí está el fuego. se ve muy excelente. Me encanta tu fogata. Sí, ya lo sé, papá. ¿Pero tiene los malvadiscos? Ah, ¿cuántos tienes? A ver, contémoslos ahora. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, bien. Pero, Oh, muy bien. ¿Tienes tu palito ya? aquí está. Chévere, ya. A ver, empezamos una demostración. Les demostraré. ¿Ven esta cosita? Sí. Esta cosita que hay aquí. Tenemos que tirarlo así. ¿Ven? Muy bien. Y logramos abrir nuestro marshmallow. Ay, me tocó. Voy a poner el marshmallow. Ahora Oh, qué chévere. Esto me encanta. les estoy quedando, ¿no, chicas? Ponle bien en el palito que va a caer. Bien adentrito. Ya le voy a poner una dentrita. Quédate ahí dentro. Y ahora sí, a la fogata, amigos. A la fogata, vamos. Ay, el fuego Ya está. me hace llorar. Ya está, ya. Ya está mucho. Espero que no se haya quemado. No te quemes. Aquí está nuestro resultado. Qué deli. Voy a probar. Está rico. Sí, lo veo delicioso. Buenazo. Chicos, deberíamos hacer esto en casa. ¿Sí? ¿Recomendado? Recomendado, chicos. Pero con unos de corazón. Ah. Para que se vea más rico. Ya. Adiós, chicos. Nos vemos en el próximo video. Chao, Valentina, te amo. Adiós, mamá. Sigamos con la fogata.